Lord faamalosi. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, viia le Atua. Hallelujah. Ia lea la tatou faalogologo i le upu a le Atua. Ia galue mai pea le agaga o le Atua fesoasoani mo i tatou. O le mataupu lea la a tatou talatalanoa ai, ia o le mataupu lea i luga o le tatou screen, ia lea la a faaauau, lea na amata mai le po 12. E, o fiu e tau vaavaai atu i le Atua i se isi mea, ae aumai lava i le Agaga Paia le mataupu lea. Ia ou te iloa, o le mataupu lea la faaiu ai le tausaga lenei. O le mataupu lea o le ita. Ia, ae lelei pea o tatou o le Afioga Paia a le Atua, aua e tele lava na aafia i lauga, e tele na aafia i aoga, ae le i aoaoina faapitoa. E le i faapea na special se aoaoina e alu alu lava lauga tau ane ai, alu alu le aoga tau ane ai, ia lauga lauga fai lauga tau ane ai, ae e le i aoaoina faapitoa lava ia le upu lea o le ita. Na o le tolu mataitusi a o le makuā faaleagamea. O le ita. Ia, a o le faa-Peretania, na le lima mataitusi, ae matautia ia o le mea e tupu mai ai. Ae o le aoaoina o le mataupu nei, ina ia malamalama le tino o Keriso ma tatou uma, aua e pei ona o tatou amata i le Aso Lulu, e leai lava se isi e le ita. E feoloolo foi le ita a le aulotu i le ita mea nei o faifeau. Ia, ae aoga mo le faifeau, e aoga mo le aiga o le Atua, mo so o se tagata fanau fouina, e aoga i ai le mataupu nei o le ita. Haleluia! Ia, e aoga mo tatou uma, ou te iloa ua ta, tele le taua o le mataupu lena aoao o le Aso Lulu lea na tatou amata mai ai. Ia, ua tau fesoasoani mai ia tatou nei vaiaso. Ea, e viia le Atua, fai lou tuaoi, ea, e ala nei vaiaso le, i le pauga nga sa i. Nga ua tau feoloolo. Praise the Lord. Ia, viia le Atua, sorry. E se le agalelei o le Atua, sorry. Praise the Lord. E le mafai o tatou upu ona faamatala le agalelei o le Alii. Tele ia o mea tatou te ita ai, ae ua i ai le upu a le Atua e fesoasoani ai i tatou. Haleluia. Na fai tatou tatalo, le Atua matou sauni e talia lou fetalai mai. Aoao mai lau afio, fai lou laulaufaiva e pei o se peni i le lima o le tagata ua sauni e tusi. Avea o se mea faigaluega i ou lava aao mo le faatinoga o lau galuega. E tau ana faaleo, ae aoao mai lau afio. E manaomia le agaga o le poto ma le faaaliga, ma le faaaliga o lau upu, ina ia faamalosia o matou tagata, a o matou faatalitali i le iuga o aso. Faafetai mo lau faamafanafanaga e ala i lau upu, faamanuiaina ai matou uma e ua mafai ona mafuta mai, le gata i lau galuega i Samoa, a uo ma paaga o lau fanau o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi. Faafetai tele le Atua ona o Iesu. Amene. Amene. Haleluia. O le Efeso mataupu e 4, o le tatou main text lea, lea i luga o le tatou screen, fai mai, a outou ita, aua le agasala ai. Aua ne i goto le lā, o ita pea outou. O le mau lea e mafai ona apalai a so o se isi. E fai aga faitau, a faitau i ai le faifeau, tusa o la ua lauga mai le mau lea i le faifeau. Tusa o la ua faapea mai le mau, faifeau, a ita, aua le agasala ai. Aua ne i uma le aso, aua o le isi translation fai mai, aua ne i uma le aso, o tumau pea le ita i le loto. O le translation la lea, lea fai mai e i, aua ne i goto le lā o ita pea. Ah, ia, lea i luga o le tatou screen fai mai, in your anger do not sin, do not let the sun go down. Aua ne i, aua ne i go down le lā. Aua ne i alu ifo le lā i lona nofoaga, a o la e mau a le ita i o tatou loto. Ok, tatou amata atu faapea i lenei aso sa. O le ita, e le mamafa tele i le mafaufau o le tagata. Ae na tatou amata ona faasoa i le vaiaso na tea nei, faamolemole lava le tatou media, pe mafai ona toe tuu mai i luga tatou ita e tolu ia se i faavasega atu ai po o fea le ita lea na ou lavea i le vaiaso na tea nei. O le o ita ia e tolu lea na tatou kavaina i le aso Lulu, a, ia, o le a foi ita ia e tolu faamolemole tatou, tatou vasega, tatou aiga. O le ita muamua o le a? O mea tau o le passive aggression. A, ia, lea koe kiki sau. Passive aggression o le tuaiga ita e le matua gaoia tele. Mea le tau o le passive lona uiga e le matua migoi tele. Tama foi lele pei e foliga la e nofonofo le au ita a o le matua ika. Ia, lea, lea ua sau, faafetai. Passive aggression o le tuaiga ita foi lele e pei e foliga o la e akaaka mai fafo. O le upu faigofie lea na tatou talanoaina i le aso Lulu, o le pretend. O la e pretend e faafoliga e le o ita, ae o le matua ita. Kama foi lele a faatalofa mai aka fafo, a o totonu la e akigu. O le ita tonu aga e tau o le passive aggression. E le aliali ni foliga. O la e aliali mai foliga ataata, a o foliga moi la e totonu. Sina faataitaiga foi lele, a faapenei e tali le telefoni o le tagata o la e avaavau la e talanoa ma lona toalua pe talanoa ma se isi o le fanau o la e avaavau le telefoni. Na ou fai atu ia te oe, tusa o le ita le telefoni. Hello, o le mea na ou fai atu ai ia oe? O maka, o gutu, e tusa e leai se isi o tilotilo mai. Ae na o ita lea ta te iloa. Ia, ko ngā mea foi lele faapena. O fai atu ia oe le mea lea. Hello, e ke makamaka i ai pe a sau foliga ia uma. Ae ke ua oso kolosi mai loa le toeaina matua po o le faifeau, talofa mai, oi, talo, talo, ma, suo mai, talofa e, suo mai, suo mai. Vave ia na sui. O le fesili, o fea ua molu i ai le avaavau lea na fai i? Fea ua molu i ai le avaavau lea na fai i le telefoni? Tusa la ua molu i totonu o nofo ai, ae faaaliali mai loa fafo. O le mea na tau o le passive aggression. E le pei e foliga mai o la ua vave aga liliu. Talofa e, ua, ma suo mai, suo mai, suo mai, tala mai au. Ia, suo mai, tala mai o aao. Malo lava le soifua manuia. Talofa e, a mai le vaiaso. A faatoa uma nei ia le 2 sekone, ke makamaka i ai pe a e tuu mai i, ke vaavaai i ai. Mea la na tau o le passive aggression. E le matua, tusa la e pretend e pei e le o ika. O le ika nga lea na tatou faasoa i talu ai, o le matua dangerous a o le kamaga. Kamaga e nofonofo a o la e plan a laga e umi loa na nofo le ita na i totonu, fanafanau loa. Fanafanau na, e tupu mai ai le tele o mea tuga. O le ita lona lua, ia, lea la sau le ita lona lua, o le ita lona lua o le mea tau o le a? O le a? Ia, gā, o le ita lena, e pei e matua faigofie na leo kele. E leo kele ai e taimi uma. E leo lei a ua ika, ua open. Ua open aggression tusa ua makalakala faitotoa, ua sau uma i fafo. E le toe taofia, e le toe taofia. E toso atu ai ole, ua oo atu ai o, a la e sau ai fafo. Ia, e vaku ai tua toso atu ai ole, ua oo i tai moana, a la e sau a. Tusa e le mafai ona toe taofi ua sau uma i fafo le mea la e le malie ai. O le mea na tau o le open. Ko ai ngā ika ia, e fai foi e se kūngā. O le ita lea, a oo ina osofai e le ita lea le tagata, ke fai atu po o le a le tumu o tagata o kamali'i ma failauga ma toeaina ma loo matua, e oso atu ai lava i i le mea. E le taitai a faapea, kali, kali oe pe a o le fale e. Tusa e oso atu ai i i, e le taitai a tilotilo, o lea i ai le toeaina i i, o lea i ai le loomatua i i, o lea i ai si tiakono i i, o lea i ai le malo asiasi i i, o lea i ai tagata ese i i, a oo ina oso le tama na, e open atu ai lava i i. O le dangerous ia, a. A o mea uma ia le tonu le Tusi Paia. A o le mau lea e tuli, a outou ita, ia, tau ia tatou, a tatou ita, ia pe tau foi faifeau, a e ita alii faifeau, aua le agasala ai. Aua ne i uma le aso o ita pea. O le ita lona lua na, o le open aggression. E le mataofia, ua matala atu, ua tauai fusu, ua tauai misa, ua tumu atu i tagata, ua vaovao, ua le toe tatalia e se isi. Mea tau o le open aggression. Le isi la mea e ao ona faamalamalama mea nei, ina ia aua ne i agasala ai se tagata. Tusa pe te ita, e te le agasala. Aua o le fesili tele lea na fesili ai, o se ita, oi, o se ita, o se agasala le ita. O le tali, e le o se agasala le ita. Ae o le mea e fai e le tagata, o lena o le a avea ma agasala. Lea lea fai mai le mau, a outou ita, ia lea ua ita. Ae sau ma le faaupuga, aua ne i agasala. Lona uiga, e tu i le ita, e tu i le agasala. A pai la le tagata le ita, aua ne i pai i, pai i gagava ai la ia lea, ae aua ne i pai i le agasala. Aua e active loa pe gaioi loa le tagata e fai, ona faatoa tau agasala loa laia. Ae a oo mai lava le ita, ka nofonofo, taumafai ka ita ta te alu ifo i lalo ma pule ta ita ta ita. O ita la na e tolu, la i tonu Tusi Paia. Passive aggression, o le open aggression, ia ma le ita lea e tatau ona saofai i le tagata o le Atua, o le assertive aggression. O le assertive tusa e mafai ona aumai o tatanu tuu soka. Soka soka lava i lota mafaufau ma faavasega faavasega lava, ia lafoai loa, leai ma se mea o tupu. Flow lelei mea, a, kuku lelei ipu, faavasega, leai ma se ipu malamalama e gaioi. Ae afai e aumai ae ka le lelei ona tatanu o sort out, ia, e iu ina sui ai tulaga o kipoki ma sui ai tulaga o ulo ma, ma, ma sui ai le mea e tu ai ipu. A. O le ika la na tau o le assertive aggression, o le ika tonu lava lea e tatau ona faaaoga e le kerisiano. Na uiga o le faamatalaga, e le agasala ai. E so o se tala e faalogo ai, so o se mea e tupu, so o se mea e vaai ai, o mea againa o le olaga nei, ta te nofo lava ma faavasega. Haleluia. Ia ma, ma sort out totonu, ia ma toe moloau lemu atu lava, e aunoa ma se pisa o le mea. Say amen. Taua la o le mea nei, leaga e ala ona tatou talanoa faamalamalama, ona e luitau aso uma. E leai se isi e le ita. E ita uma tagata. Say amen. E sao e ita uma tagata. Matua ou faaamuia le tagata e uma le vaiaso e le ita. O lea la a tatou talanoa, o le aafiaga muamua lea mo le tagata ita. Ne i te i, ne i mea ane lava ua manatu māmā se tagata i le mataupu nei o le ita. Tasi lea vaega e matuai tele o le aafiaga o le tino o le tagata, o le ita. Sa tusia e nisi o fomai polofesa ia le aafiaga o le ita i le tino o le tagata. A ita lenei tagata ua ova lona ita, ona e agai lea tilotilo pe, pe ita le tagata i ou luma, ona e vaai loa lea i ai, e mafai ona e faamatala foliga o le tagata lea. E mafai ona faapea le tagata, ae vaai i le taimi na ita ai. Ai atu i uaua o le ua ma kua, kua aliali mai. Ae vaai atu foliga o kua mumu lava, ke vaai atu i maka ma kua pei ni maka o silioga. Tusa o le a le mea ua fai? Ua sui atoa lava foliga. O le fesili, o fea na e aafia o le, o le tagata? Aafia uma le tino. Aafia mata, ua sui le pupula. Aafia foliga, ua mumu faasolo atoa. Aafia uaua, ua amata ona enlarge uaua o le tino. Aafia pupils o maka, ua amata ona lapopoa. Leai leaga o le suesuega na a mea tau faafomai i mea nei o le ita. Aua e leai se isi e ita e vaai atu e maka i pepe i taimi e ita ai. E se isi e ita ona maka i pusi laia. A ita loa le tagata e matua. O le suesuega la fomai, o le joy e aafia ai le loto. Happiness. A oo nei ina e fiafia, o fea le mea na e te faalogo, o fea o le body parts, o gafea o le vaega o le tino lea e sili ona aafia pe a oo ina fiafia le tagata. E aafia le loto, your heart. A, o le suesuega la fomai, e galu, e matua fiafia uma organs o le tino o le tagata pe a oo ina i ai le mea e tau o le happiness po o le joy. O le foliga muamua ke vaai i le fiafia foliga o mata. Ke vaai atu ua mata aulelei. Ke vaai atu i ona fofoga ua ataata. Ke vaai atu i ona foliga ua matua smile lava. Pue loa la sona ata i le taimi lena, ke vaai atu sole, oka sou aulelei. O fea la o le vaega o le tino lea e aafia pe a fiafia? Foliga atoa. A o foliga na, na ala ona mafua ona fiafia, ona o la e tulei mai totonu o organs o totoga uma lea i totonu, ua aafia le fiafia. Ona faaaliali mai lea i fafo i foliga. Mea na a pue tagata sou ata, e faaali mai ou foliga fiafia, e ke aka. O fea na e aafia? O a vaega o le tino lea e aafia ina ua fiafia? E aafia totonu, puaina mai fafo. Lau fofoga fiafia, lau mata ataata, o si au smile, o si au faakafa, o si au style, o foliga uma na, ua aafia ina ua fiafia. Faafefea la pe a anger? Faafefea la pe a oo mai loa la le ita, ua angry to be angry? Faafefea loa la pe a ika? O fea o le vaega, te iloa suesuega polofesa fomai nei polofesa, o le mea pito i sili o le emotion lea po o le feeling lea o le ita. Ua manatua foi o le soul o tagata o le loto. O le loto e i ai le emotion, o feelings, o le will, o le mind. Mea uma i totonu o le loto o le tagata. A oo mai la le fiafia, ke faalogo atu e, a, ua e fia pese. Mai tala Tusi Paia o se u fiafia i ngā pese ia. A e faai, a e silasila o se tagata la e tumu le fiafia e vaai e fufulu a ipu a la e a e lelei le Atua, la e pesepese. E alu le maumauga e pesepese, e fai galuega e pesepese. Aisea? Leaga ua le mafai ona toe taofia, ua fiafia. O le mea lena la ua tupu totonu ua fiafia. A ona fiafia mai, e ka fia pese a. Ia, o i ka fia sau pesepese. Ae a ika loa, o fea o le vaega o le tino o lo o aafia i le ita? Te iloa suesuega polofesa nei, o le vaega pito sili lea na aafia i le emotion lea po o le feeling lea o le ita, o lou liva. O le liva o le tagata e store ai le mea tau o le ita. Tule, e a alii? Lea tau talanoa muamua i mea faafomai ona tatou o lea, ia lea compare Tusi Paia. O fea o le vaega po o le organ o le tagata e pito sili na muamua nofo i le ita, e nofo i le liva o le tagata. Ah, o le anchor, o le emotion lea o le anchor e, e agai i le liva. A oo la na te ua ma moe, ma moe, moe pea le ita lena, nofo pea le ita lena, o, o totoga aafia ia o lou liva. Ma le mea tau o le a foi, o le liva, ma le mea tau o le spleen, o le mo le ate pili. Faa-Samoa, lea ua tatou o i mea tau science. Tusa la e manatu faatauvaa tagata i le mea lea o le ita. Ae o lea e nofo i totonu, o le mea lea lea e cause ai le, te iloa o le mea lea e ala ai ona tiga, e cause le mea lea, o le emotion lea o le, o le ita, e store i le liva ma le, o le isi mea, o le isi totoga o le tagata e aafia i le mea lea o le ita o le tagata ae umi na ita ma nofo i totonu. Muamua o le liva, o le ate faa-Samoa, tulou le gagana leaga o faa-Samoa ia o mea. Lua mea tau o le gallbladder. O le a faa-Samoa gallbladder? Tamaiti aoga. O le auona, uh. O le spleen o le, o le, o le, o le atepili. O kokoga pito sili ia na aafia, vaavaai lea le aoga lea ua tatou iloa ai o le mea e tau o le gallbladder. O emotion, o le emotion lea o le ita, e aafia ai totoga ia, ona kosa ai laia pe mafua ai le mea tau o le ulu tiga. A oo nei ina ita tagata ta te faalogo le gagana, se ou te faalogo atu na se na le kiga o loo ulu ia outou. E i se isi gagana faapena, se na le kiga o loo ulu ia outou. E a la mea kiga ai le ulu, e cause mai e organs ia ona alu atu le ita nofo ai totonu. E i se isi a ita e faalogo atu ese le fiafia o lona ulu. Leai a oo ina ita le tagata, o le mea muamua la e aafia o le a? O le ulu. Faalogo atu se ke faalogo atu lou faiai koekoe a pa i lou ita. O fea lea e aafia? Aafia le ulu. O i la i le ulu, o suesuega fomai, a oo ina ova le ita o le tagata, ona aafia lea o totoga nei, ona mafua lea o le tiga o le ulu, mafua mai ma le mai lea tau o le hypertension, o le toto maualuga. Mea lea a oo ina ita soo pe ova le ita o le tagata, e i ai mea e tupu ai. O le mea lea, e le tatau ona manatu faatauvaa le tagata i le mea lea o le ita. E fiu la e tau sue ala ma'i o isi. E fiu tau sue le fofo o isi i le mafuaaga o le kiga soo o le ulu. Ae le iloa, o la e nofo i totonu le kiga. Mea na lea na talanoa mai le Salamo na tatou faalogo i ai i le vaiaso na tea nei. Fai mai, soia le ita, faatea ia le tiga lou tiga. Aisea? E iloa lelei lava ma silafia lelei e le Atua, e i ai aafiaga o le nofo o le tiga i le tagata. E i ai aafiaga o le nofo o le ita. Lea na fai mai loa Tusi Paia, soia le ita, ina tuuese ia le tiga. Aua o le umi o le i ai o le tiga i, o le umi foi na te faalogo atu le ulu, e tiga ai ma le ulu. A o i ai la se ulu tiga i, aua ne i faapea, a o au ia na ala ona tiga lou ulu o le lei o sau tupe, ae le faapea o sou ika. Ia e fesoasoani, e aiga uma mea na e lua. Tatou vaavaai lea i le mea e tau o le ita o le tele o lona aafiaga. Ua aumai e le Atua le mea nei ina ia faamalamalamaina le aiga o le Atua faatasi ma i tatou uma o tatou aiga o lo o maimoa mai, e aafia tele le tagata soifua i le ita. O le a le aafiaga o le tagata soifua? E aafia i lona soifua maloloina. Fai laia i lou tuaoi, e aafia soifua maloloina i le ita soo. Tatou ia tatou aiga maimoa mai, e aafia soifua maloloina i le ita soo. O faalogo le ote le isi loomatua, so ia ke ooga ma lou paee. Ua le ika e, ika e le tautala mai, ooga tonu le ika. Ia ooga. Ia ou te le iloa ngai lou matua ma toeaiina pe sao lena mea. Hallelujah. A, o tau maua mai le uiga o le mea lea tatou te talatalanoa. E le faatauvaa le ika. Aua ne i manatu faatauvaa se isi i le ika. A oo ina tatou malamalama, ona tatou iloa loa lea deal ma le ita. A, e mafai e tatou ona deal, e mafai e tatou how to deal with the anger, lona uiga e mafai e tatou ona handle, mafai e tatou ona sort out, e mafai e tatou ona togafiti le ika. Lona uiga, e le sau le ika control tatou, ae o atu tatou control le feeling lea o le ita. Say amen. Okay. Tatou faasolosolo pea. O le fesili lea na fesili ai pe faamata o le ita o se agasala. Ah. Is it a sin to be angry? Afai e ita le tagata o se agasala? Afai e ita au o se agasala pe au ita? O le tali, e le se agasala pe au ita. Kau maua mai. E le o se agasala pe au ita. Hallelujah. Anger is not a sin. It is what you do with it that becomes sin. E le o se, e le o se agasala pe a ita, ae o le mea ta te faia i ai, o le a avea ma agasala. A ou ita ou nofonofo ma ou taumafai e control au, e le agasala. Ae seiloga, seiloga e, e foi, ta te tuia le uo, ua o ita ngā isi, e ita loa tui loa le uo. Ia ua agasala. Ika o omi le ipuki. Ia ua agasala, ua afaina fua se ipuki ia. E tele ia o mea e aafia pe a ika. E le agasala pe a faapea ou te ika. Ae agasala ina ua ou gaioi e fai se mea, ona faatoa tau agasalaina loa lea o tatou. Lona uiga la, ona o lenei le itu, e le mafai ona i ai se isi faapea e uma se masina e le o ika. Leai, o le tala Tusi Paia, a ita, lona uiga, e i ai le avanoa e ita ai, a o le faatonuga la e follow mai tua, aua ne i agasala ai. Lona uiga, e mafai ona ou ita, e mafai ona e ita, ae o le faaeteetega o le Tusi Paia ma le warning o le Tusi Paia, aua le agasala ai. O lona uiga e ita, e le faasa e le Atua le ita, e ita, ae faasa e le Atua na agasala ai. Aua ne i agasala pe a ita. A ita, aua ne agasala ai. Mau, kau, seki kākou. Amene. Ia, whātalofa lou tuaoi ma whai, ia, lou seki seki a ka ua. Hallelujah. E ika uma kākou. Hallelujah. We are all going to be angry at times. E ika uma tangata. Faafofoga mai le aiga o le Atua. E le o le faafitauli o le feelings o le ita, ae o le faafitauli ina ua ou gaioi i luga o le feelings po o le faalogona. E le o le faafitauli le faalogona ita, ae o le faafitauli ina ua ou gaioi i luga o le faalogona o le ita. Amene. A o le upu faa-Peretania faapea, hallelujah. We are all going to be angry at times, but it's not feeling anger that's a problem. The problem comes when we act on those feelings. O le faafitauli ina ua ou faia se mea i luga o le faalogona o le ita. Ua ka alu atu ua kogi le tagata, ua ka alu atu ua kogi le sefe, ua ka makamaka makamaka au TV, na o le sikoa sikoa o le isi au, ia na ka kogia TV lo ka ika faiina soo la ka au. Ah, ia, ua leaga atu ai mea. Lona uiga, o le feelings lea ua sau, e le o le faafitauli lena, a o le faafitauli, pe a ou act i luga o le faalogona o le ita. O le faafitauli tele lena. Uiga la, e aoaoina uma ai le aiga o le Atua, ina ia tatou iloa handle le ita, pe a oo atu i ina, pe a oo mai foi ia te ita. Amene. Aua e open across le level tagata, e open loa le tagata ua ika le koiga ika na, fetaui loa, fusu loa. Silasila muamua la i le tusi lea la tatou vaavaai atu ai i le manaia o le mea lea tatou te talanoa ai. Faataoto 16. Ia pe faamau foi i lalo lau tusi faitau lena. E te agai atu i lou maota ma lou laoa ona e faitau laia. Faataoto e 16, o le fuaiupu la e 32. Ai la i le magaia o le mea lea talatalanoa mai mo tatou. E aoga mo tatou uma. Aua e leai se isi e faapea mai e le i ita, leai e tatou te feita uma lava, ae o le upu a le Atua fesoasoani mai, ina ia iloa e tatou faavasega le taimi e oo mai ai le ita, ina ia aua ne i pulea tatou. Fai mai le Faataoto 16:32 tatou faitau faatasi ai, ia, e sili ona lelei o le ua gesegese i le ita, i le ua malosi, e sili foi le ua pule i lona loto i le na te aea le aai. Sorry, se i lea la ua toe faitauina. E sili ona lelei o le ua gesegese i le ita, i le ua malosi. E sili foi le ua pule i lona loto, i le na te aea le aai. O le New English Translation, fai mai, better to be slow to anger than to be a mighty warrior. And one who controls his temper is better than one who captures a city. Fai mai e sili atu le lelei o tagata gesegese le ita nai lo le toa malosi. Ma le tagata e iloa pule i lona loto. E sili atu i lea i le tagata e taumafai e ae i le aai. Taumafai na te whaoa le aai. Pe na te taumafai faatoilaloina le ai. O le uiga na o le tala lea e aea le ai. Na te taumafai ina ia conquer ia le ai ia manumalo ma ave faamalosi le ai. Faafofoga la i le mea taua lea tatou faasoa ai. Mau muamua le fai mai, e sili ona lelei o le ua gesegese. Ok, o le fesili, o ai lea e sili ona lelei? O le tagata lea e sili ona lelei, e toalua tagata. O le tagata e gesegese i le ita ma le toa malosi. Fai mai la Tusi Paia, e sili atu ona lelei o le tagata e gesegese i le ita, nai lo le toa malosi. Ma le upu na e sau i nana i le ua malosi, lona uiga o le mighty warrior, o le tagata toa. E sili atu ai la le tagata e gesegese i le ita, slow to anger. O le slow to anger, o le gesegese i le ita, e le o se tagata e ita vave. E ita, ae gese. E le. Fai mai la, o le tagata lea e toa, malosi, mighty warrior, e sili atu ai le tagata e gesegese i le ita. Afai la o ai le toa malosi e tulai mai, e faamolemole, e sili mamao ko ia lau susuga e gesegese i le ita. O le mea lea e tuli mai le Tusi Paia, ia i ai ni tagata e gesegese i le ita. Say amen. Faafefea la oe alii pastor, e tau aga muamua e gesegese oe i le ita aua oe le. Aua so se tagata e kufa, o le tagata na e tatau ona muamua savali ai. Amene. Afai ua muamua talanoa ai le faifeau, tatau ona muamua savali ai le faifeau, tatau ona vaai, fai muamua le faifeau, savali muamua, le upu la e lauga ai gesegese le ita. Amene. Say amen. O ai la e sili ona lelei? E sili ona lelei le toa malosi pe sili ona lelei le tagata gesegese le ita? E sili ona lelei le tagata gesegese le ita. O le isi mea, fai mai, e sili atu ai, ma le tagata la lea e iloa pule lona loto, e sili atu i lo lea, lo le tagata e taumafai e faoa le ai. Mea ia o le aea o le ai o mea e faaaoga i aso ia o le taimi o le Tusi Paia. E manao le isi Malo e omai faatoilalo isi Malo, pe manao foi le tagata toatasi. Tai pei o le mea lea e taua numera 13 le asiasiga o le nuu foi lele. Lea ua omai le toasefulu faavaivai le nuu. Ae omai loa lea ma le tagata lea o fai mai loa ma le tagata o Kalepo, se tatou o ae i ai, e mafai ona tatou faoa ma tatou fai mo tatou le ai lea. Mea la na tau o le aea o le ai, o le o e taumafai ina ia faoa le ai, faatoilalo tagata la i ai, ae fai mo latou le ai. E le o se tamai mea la le mea lea o le faoa o le ai po o le aea o le ai. O le mea tele. Po o le a la na ae tele ma le maualuga o ni ona pa, ae a mafai ona ou aea, e sili mamao atu lava le tagata e iloa pule lona loto. Nai lo le tagata e taumafai ia ona maua o gaumaga ia Samoa atoa. A tuu mai la ia tatou, e sili atu le tagata e iloa pule ia, nai lo le tagata e taumafai faatoilalo le isi, faatoilalo le isi, faatoilalo le isi, faatoilalo le isi nuu, faatoilalo le isi nuu. A faapea nei ou te sau, lea ua ou sau faapea, uma le vaiaso na tea nei, toa 40 tagata na o lou paga ma taatia. E sili mamao atu ai lava la le tagata e iloa pule lona loto, nai lo lau mea lea e fai. Ua tau mau tau malamalama mai. O le tala lea e sau fai mai, e sili atu le ua pule lona loto, nai lo le taumafai e ae le aai. A apply lea ia tatou aua o mea ia o le taimi o le term faale-Tusi Paia, e sili atu ai tagata e loa pule lona loto, nai lo le tagata alu atu fasi lea, fasi lea, fasi lea. A toa 50 tagata fasi le vaiaso, e le sili le mea na, e sili tagata e loa pule lona loto. Tala le Tusi Paia, e sili ona lelei, fai mai, better to be slow to anger. Afai o e alaala mai ma e faafofoga mai, ma e maimoa mai, a o oe o se tagata e gesegese i le ita, ia, tumau ai i le gesegese lena. Aua e i ai le gagana ta te faalogo ai, o le tagata, o le ita vave ia. Ke vaai ai se tamaitala, ke vaai atu ua sui foliga, ua mumu foliga. O le ika vave ia. Ae o le aafia ia o tagata i le mea o le ika vave. Ke iloa le mea lea e tau tuli mai le Tusi Paia, ia i ai se fanau a le Atua e gesegese i le ita. Te iloa le Atua lea e fai ma o tatou tama, fai mai le Tusi Paia, e telegese lou ita, e telegese lou toasa, lona uiga e le vave le toasa o le Atua, e telegese. E le make sense la pe a faapea mai Tusi Paia o le Atua e gesegese ai lona toasa, ae tu mai lana fanau, o le matua pei o le emo o le maka le ika. Lona uiga e tatau ona soo tatou i le tatou tama. A, afai e gesegese le toasa o le Atua, gesegese foi ma tatou. Faatalofa i lou tuaoi ma fai, faafetai o au le isi tagata e gesegese i le ita. Fai ai. Vai le manaia o lena tautinoga, a, fai lou tuaoi, o au le tagata e gesegese i le ita, vai le confession na ua sau. Na ua sau i fafo le upu o le ola. Gesegese i le ita. O uiga, afai sa vave le ita sa i muamua, faafetai o le upu a le Atua, lea ua amata ona confess, gesegese le ita. Atonu faapea se isi, se o tatou mataia la le faifeau pe mata gesegese le ita. Hallelujah. Ok. O le mea lea e sau i le faa-Peretania, o le faa-Samoa fai mai, pule i lona loto. O le mea lea e tau o le self control. O le self control, o lo o tau, e le o, o i le mea lea, e maua ai le upu pule i lona loto. O le upu lea o le self control, fai mai le faa-Peretania ma le tele o isi versions o lo o i ai, fai mai, and one who controls his temper. Le a mea faapea la, ah, ua lusi foi le temper o lau tama. Le a mea faapea la ai lau tama ma lana pula, ah, ua lusi foi le temper. Ua lusi foi le fa o le ulu. O gagana eseese uma ia ma mau faaupuga e ave i le tagata e pei e tau lusi gofie. A ita gofie e faaigoa faapena, ah, o lau tama e le mau lelei le fa o le ulu. Lona uiga e pei e foliga mai e na se tamai mea ika, se tamai mea ika. Faamolemole, a i ai se tagata o le Atua e masani ona gagana faapena, manaia ae sui. Leaga o le tele lava o taimi ta te tautala ai, a o le tagata e lusi gofie le ulu, ia ma atili lava na lusi gofie. A o lou toalua leaga e le mau lelei fao, ia ma atili lava na le mau lelei fao. O le isi mea, ua sese ai lava, e faamolemole, e leai ni fao, e leai ni fao o se ulu, na o le ulu o le afe o le taavale e fai fao. Ae pei ua ou taua mea ia, ona o le gagana o lea ta te faalogo ai. O le a ta te faalogo ai tautala ai tagata, a oo ina ita vave mai, o le tagata e le mau lelei fao le ulu. Pei se gagana, pei foliga, pei e faamalie, ae le tusa ma le afioga a le Atua. Haleluia. O le mea lea, sui tatou lea, faafetai le Atua, aumai le upu a le Atua mo tatou, amata ona tatou suia se i faasolosolo atu le se isi suiga fou nai isi tagata o la e lava feoai ma fai mai, o le matou, o lau tama lea e le, e lusi gofie, a ona lusi loa le ulu. O le vaega taua lea e taua i le faa-Samoa i le fuaiupu 32, e sili foi le ua pule i lona loto. O le upu lea o le pule i lona loto, o le meaalofa. Self control. O le self control, o le isi lea meaalofa po o le fruit, po o fua o le agaga. Fua o le agaga o le self control. O la e i totonu o le Kalatia mataupu e 5 fuaiupu 23, le upu faapea, o le le gaoia. Le gaoia. O le upu na le gaoia, o le fua o le agaga, o le self control. Lona uiga e aumai e le Agaga Paia le meaalofa po o le fua lea o le agaga ia taita, e control ma pule i taita lotoloto i le mea e tatau ona fai i lea taimi ma lea taimi. A oo mai le ita, pule taita, o le meaalofa lea la ua aumai, o le fua o le agaga. O le fua o le agaga self control. Na i ai le upu faapena, le gaoia. O le upu le gaoia, e le o le nofonofo e le migoi. E le o le nofonofo foi lele e le tautala, leai, o le self control, o le iloa e au, pule au. O le iloa e oe, pule oe. O le tagata e iloa pule lona loto. O le mea na tau o le self control, o le tagata e pule lona loto. A iloa o le tagata pule lona loto, o oe tonu ala le i ai le fua o le agaga, o le self control. Na e maua le faa-Samoa lena, o le lē gaoia. I le Kalatia mataupu e 5 fuaiupu 23. Na i ai le fua o le agaga e tau o le lē gaoia. O le lē gaoia la, o le self control. O le pule i lota loto. Vaai la le taua tele o le Afioga Paia a le Atua. E sili ona lelei o le ua gesegese i le ita. E le o faapea mai, e sili ona lelei o le ua le ita. E le o fai mai Tusi Paia e sili na lelei le tagata e le ita, leai. Leaga e silafia e le Atua o le natura o le mea lea. E natural mea lea. E leai la se tagata e le ita, e ita uma tagata. A o le tala a le Atua le faaosofia le Agaga Paia tagata na tusia tusi nei poto Solomona. O le tagata e gesegese i le ita, o le tagata sili na ona lelei. A o mafuta la tatou tatou aiga ma mai mo fai tatou aiga ma tatou talanoa le upu nei, a o i ai se tagata e gesegese le ita, o oe la o le tagata lelei. Say amen. Faatalofa i lou tuaoi ma fai, o oe o le tagata lelei. Le a mea laina lelei, leaga e foi e gesegese i le ita. E le se tagata e pa ma oso. O le tagata ita gofie na le pa oso. Ka mai mea punga, ka mai mea ia pupusa foi lele faalogo ku le ulu ua magavagava mai magifigifi ua amata na u gifo, ua moloau atoa le mea foi lele talofa au maka i ai. Ia ua sui atoa. Self-control is the fruit of the Spirit. O le fua o le agaga, o le pulea e le tagata o ia lava. O loo i ai le upu lea le gaoia. Mea na tau o le self-control. Lona uiga, e iloa e le faifeau pule le ia. O a mea e fai mai e tagata, o a mea e agai mai tagata ma fai, aua e leai se isi e nofonofo ita. Le e ala na ita, ua i ai le mea ua ita ai. E le mafai la ona taita faapea se ua vaavaai atu foi savalivali mai le isi sa tagi. Faafefea na iloa sa tagi? A ou te vaai atu lava sau ma ona taliga uumi ma lana siusiu e maai, patua ma ona gifo e faaliali mai, ma ona gifo sisili mai, o sa tagi. E leai se isi e vaai atu faapena o sau. A o ai, e sau lava, o tagata lava pei o tatou, e faatupua le ita iā oe. O au uō, o e masani, o tagata, o tagata e i ai tatou, o tagata na e mafua ona ita tagata. Tagata la na o la e afuta i tua le tiapolo, o la e sau faaosooso tatou, a o tagata e iloa pule lona loto e i ai le fua o le agaga o le self control, e na te pulea ia ia. E fia faamatalaga e fai mai, e fiu, toeitiiti lava sau, kola atu faapea, toeitiiti tu mai le lima, ia la e ta te faalogo atu lava la e soka i totonu. La e taavilivili lava la e galue le Agaga Paia la e soka. Ia uma lea moloau malie atu lava. Faifai lava, ua e le lava. O ai se tagata e sau avaavau mai ia oe, muga mai ia oe, faapenei mai gutu ma lau mai a ma ma, ia tuu ai pea e fai. Ae soka ai pea le Agaga Paia faasoa a uma loa avatu, ua e vaivai, e i ai ma nisi au tala e soso, e i ai sau pese. E faigata le mea lea. E faigata. Le uiga e faigata, ona e leai se isi e sau fai mai faapena, a o la e ta te nofo faapea, oi ka fefe, ta te akaaka atu e, leai. Ae e tatou te mafaia i le fesoasoani a le Atua. A tuu mai ia au, ou te le mafaia, a tuu atu gā, e te le mafaia. Ae tatou te mafaia i le fesoasoani mai o le Agaga Paia lea i totonu o tatou. Mea na e fiu ai isi tagata e fai mai tatou, fiu isi tagata e faaoso ia e ita, toe afe e ita aisea? Leaga na e pule le Agaga Paia, na te faataga le Agaga Paia e fesoasoani ia tatou. Haleluia. Ae tatou tuu age loa le tagata i le tagata, aua ne i faataga, e tatou te le faataga loa le Agaga Paia, e alua o tala e tei le taamilo atu i tua, ia ifi loa. Vai atu o feaveai mai lima. Leaga e leai se isi e mafai ona sau nofo ia faapea, ae se vagana le tagata e faataga le Agaga Paia. Fiu tagata e vau, fiu tagata e ie, fiu tagata e fai mai ai tala, la e ta te nofonofo lelei lava e leai ma so ta ano i ai. E le faapea la ua ta palaai pe ta te faapea ua ta valea, aua e omai isi foi lava tagata e faaosooso tiapolo mai, matua faavalevalea tele, ano au ua taatia i lalo. Se matua faavalevalea tele, se leai faamolemole e le se faavalevalea, ae o le Agaga Paia o le Atua, ke iloa le tausinioga a tatou lea e tausinio ai, tausinio i le manuia o le Atua. Amene. Mea na le fai mai Tusi Paia, e sili ona lelei le ua gesegese i le ita, i le ua malosi, e sili foi le ua pule i lona loto, i le na te aea le ai. Better to be slow to anger than to be a mighty warrior, and one who controls his temper is better than one who captures a city. Magaia ia o le mea lea. Hallelujah. O le tagata la lea na te faatagā le Agaga Paia e control tatou, tagata lea e taumafai e pule ana ia, tagata tonu lava lea na te faatagaina le agaga lea, le Agaga Paia o le Atua, mafua o le agaga, e fesoasoani e pule ia te ita. Amene. Ok, silasila i Faataoto e 14 e fesoasoani mai mo tatou. Matau ane tatou Faataoto 16 na. Ia, a o le Faataoto 14 lea la tatou oo atu i ai. 14. Tatou faitau faatasi le fuaiupu e 29. Ia, tatou faitau ia, o le ua faatoatoa, e tele lona mafaufau, a o le ua itagofie, e faaeaina i luga e ia le valea. Oi, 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 oi. Se koe faitauga pe, e se foli magai o lea mau a. Ia, o le ua faatoatoa, e tele lona mafaufau, a o le ua itagofie, e faaeaina i luga e ia le valea. Oh. Taua ia o le mau lea. Se o faitauina atu le faa-Peretania lea o le TLP translation. Fai mai, a wise man controls his temper. He knows that anger causes mistakes. Fai mai, o le tagata poto e iloa pulea lona ita. Ae auā e iloa ia o le ita e tutupu ai faafitauli ma tupu ai mea sese. Le uiga lena o le faa-Samoaina lea e taulatalata mai le TLP translation fai mai, a wise man controls his temper. He knows that anger causes mistakes. E mafua mea sese ona o le ita. Fai mai la, o le tagata poto e pulea lona ita, auā na te iloa lelei o le ita o le mafuaaga ia o mea sese. So faitauina atu la le Amplified. Kama la lea detail o se lelei ia le Amplified version. Fai mai, he who is slow to anger has great understanding and profits from his self-control. But he who is quick-tempered exposes and exalts his foolishness for all to see. Fai mai ia, fai mai o le tagata e gesegese le ita o le tagata e lelei ma e tele lona malamalamaaga. Na e faa-Samoa mai tele lona mafaufau, o le knowledge, o le atamai, o le poto, o le malamalamaaga, o le understanding. Fai mai la o le tagata e gesegese le ita, fai mai o le tagata na e tele lona malamalamaaga. Hallelujah. Ma e iloa foi e tele le penefiti e maua ia i le mo le pulea ia o lona loto. Ae fai mai o le tagata e vave lona ita pe ita gofie, ua nofo ai ia ma faaleali mai lona valea, ina ia iloa uma atu lava e tagata lona faavalevalea. Ae fai mai le faa-Samoa na ina i le tusi le faiga tuai, le lomiga tuai, fai mai, a o le ita gofie, ua faaeaina e ia i luga le valea. O le lona uiga, a tatou mafaufau tusa ma le mau lea le lomiga tuai, ia ou te le iloa po o le a le faaupuga lena i le lomiga fou, a o le lomiga tuai fai mai, ua faaeaina e ia i luga le valea. O le valea na le iloa, a ua nofo ma faaeaea i luga, ina ua ita vave. Fai mai le faa-Samoa nei ai, o le ua faatoatoa, e tele lona mafaufau. A o le ua ita gofie, e faaeaina i luga e ia le valea. O le valea na le iloa a ua faaea ai, ua nofo a ia. Fai mai la translation Amplified. Hallelujah. Fai mai, but he who is quick-tempered exposes and exalts his foolishness for all to see. Ua nofo a ia ma faalea i luga le valea ina ia iloa uma atu lava e tagata lona valea. Ka ku faauka la i ai i le mea lea na fai mai le Tusi Paia, aua ne i agasala pe a ita. E leai se isi e le ita. Ae a ita loa au pe ita oe, aua le agasala ai. Leaga o le isi lea mau o fesoasoani mai mo tatou, fai mai, o le tagata e gesegese i le ita, o le tagata lena e tele lona malamalamaaga, great understanding. Lea tau o le wise man, tagata poto, tagata malamalama, tagata atamai. O le tagata atamai la, na e fai mai le lomiga lea o le great understanding, e tele lona malamalama, lea faa-Samoa i lomiga tuai fai mai e tele lona mafaufau. O le tagata lena, fai mai e penefiti ia, ma e lagona ia o la e penefiti ai i le mea tau o le pulea o le loto. A o le tagata e itagofie, fai mai ua ia faalialia, ua ia faalialiina lona valea mo isi tagata ina ia o latou loa atu. Afai la o au ou te itagofie, ua nofo lava au ma faaleale i luga o lou valea. Ua faalogologo uma mai lava tagata, aua e ee loa le tagata pe itagofie, aua e le faamata, o le a sau survey ai pe a tatou matamata faalemafaufau. E i ai se tagata e itagofie leo laitiiti, faapea matuai ita ua ova luga degrees ua ita, a la fai mai, savalivali mai i ou vae, ke alu atu loa i gā sasa oe e. E faamata i se isi e leo lemu pe a ita. E faalogologo uma aiga uma le le ita. Mea ngā le fai mai Tusi Paia, ua faaeaina e ia i luga le valea. Afai la o au o ke itagofie, ua tatau ona ou vave alu ifo i lalo mai le laau. Ina ia manu e le i tauvaleaina ta ita, aua e leai se isi e alo i le mea lea. Afai o au o le faifeau ke itagofie, e tatau ona ou faamaulalo. Aisea? Afai o lau mea lea e fai o ke itagofie, alu luga, itagofie, alu luga se tamai mea, lele luga se tamai mea, logo ua ou nofo ma faalele atu loa, o lou valega le iloa. Ae la iloa uma e tagata talu ai lou le ua age a ee, le ua age ee, le ua age age luga. Ia, e o masani la isi tagata faapea, ai, kua uma nei aga agi le matagi i. Le a le uiga o le tala agi le matagi, ia, o le ee i luga. E leai se taimi e foliga akaaka mai faapea, se talofa e, malo lava, o taimi uma lava e magumi lava le muaulu. Ala mai le taeao. Ala mai lea taeao. Ae a pe a faapea, ae a pe a e ala mai ia ka e ataata mai faapea mai viia Iesu. Alu ala mai. Afai la o au o ke itagofie, ia sa kai oe, vave vave ifo ia i lalo mai. Haleluia. E, leaga e faafofoga foi laia, o le a le mafuaaga alai ona gese le ita o le tagata. Lea e fai mai le faa-Samoa o le tagata e faatoatoa. O le mafuaaga, ona o le tagata lena e lelei le mafaufau. Great understanding, e lava lona malamalama. A wise man. Lea la e faa-Samoa fai mai o le tagata e tele le mafaufau, tagata lena e faatoatoa. O a mea e tatau ai na salalau tasi nofoa ma mea uma, o a mea e tatau ai na faaletonu mea, ae vaai atu lava e mafolafola. O le a le mea e mafua ai? O le tagata e tele le mafaufau. Wise man, e lelei lona malamalamaaga, e atamai. A o le tagata ita vave, ia ua nofo lava ia ma a. Ma aooga i aso ia sa fai mea o le ia 1990 o lou tausaga lua i le TTI. E i la le isi alii na e faapea lona uiga. A ita lenei tagata, e kau, a faapea e ita i totonu o le potu aoga e kau atu lava o le peni faiga nei ona e nofo lava ia ma tatuiga ia. A faapea e ita i fafo i taaloga ke vaai atu e fealuai solo ia o tamaiti aoga lea e tilotilo po o le a foi le mea lea ua ita fealuai le atoa e le malo pei la e faagaioi e se agaga leaga foi lele. Kau atu o se mea maai ka ua faapenei, faapenei. E leai lava la ma se isi o afaina na o ia la e afaina ai. Vai le leaga tele mo le ita. O le mea foi lea ua ala ai ona feita isi tagata, ia, o i luga o laau ma fasimaea ma fai nei ma kasele ma fisiou mai i luga o le niu po o kaukau mai i luga. O le ita, o le mafuaaga o le ita. Ita le isi valaau latou makamaka i ai, alu ma le fagu vailaau, inu. O le mafuaaga o le ita. E tele ia o le aafiaga o le mea lea, mea la lea e fai mai ai, e le o se tagata poto le tagata e itagofie. Haleluia. Aiga o le Atua, e le o se tagata poto le tagata e itagofie. O le tagata itagofie, fai mai e pei ua nofo ia ma faaeaina e ia i luga le valea. A o le tagata e gese i le ita, o le tagata e faatoatoa, tagata lena e tele lona mafaufau. Kua viia le Atua, o lea e sue le Atua ni tagata faapena. Pei ona ou fai atu le amataga, o le mea nei o le ita, e alu alu lava lauga tau i ai, alu alu aoga Tusi Paia tau i ai, ae le i aoao faapitoa lava le mea lea. Lea la ua tatou faapitoa i le aso lenei, amata mai vaiaso na tea nei, e le o se tagata poto le tagata ita gofie, a o le tagata atamai, po o le a le ituaiga aoga na gata ai, o le a le ituaiga vasega na gata ai, ae afai e gesegese le ita toe faatoatoa, o le tagata tonu lava na e atamai. Amene. Haleluia. E i le tala a le isi faiaoga tautaua o le Tusi Paia. Faapea lana faamatalaga, se i ou tago e faitau atu faa-Peretania na tatou faa-Samoaina ai laia. Fai mai tala a le faiaoga Tusi Paia lea, o tagata logologoa foi ia i le mea lea o le Bible, this is one of the famous Bible teacher. Fai mai lana tala, the wiser you get, the more you realize that getting angry is not worth it. The wiser you get, the more you realize that getting angry is not worth it. Fai mai o le tele o le malamalama e iloa le tagata, o le tele foi lena o lona malamalama o le ita e le o se mea aoga. Fai mai a tele le poto o le tagata, o le tele foi lena o lona iloa o le ita e le o se mea aoga. Lona uiga o tatou matamata atu nei, e sao lava la le tala a le faiaoga lea, o le ita e le o se mea aoga, e leaga ai mea. Hallelujah. Ae o le a le mafuaaga lea na slow tagata i le ita, slow to anger, mafua mai great understanding. Tele lona malamalama, tagata atamai na, a wise man. Mea nga lea na fai mai le Tusi Paia, e sili ona lelei o le ua gesegese le ita. Lea la foi la fai mai le Faataoto le 14. Hallelujah, fai mai, o le tagata e gesegese le ita, o le tagata faatoatoa, o le tagata lena, e fai mai ia, e sili atu, hallelujah, ona tele lona mafaufau. Ae a tagata ita gofie lea fai mai le faa-Samoa, tagata ita gofie, o le a le mea lea na te faia, e faaeaina i luga e ia le valea. Tatou faitau faatasi lea foi po 30 o le Faataoto lena 14. Vai la le aafiaga o le mea lea. Ia, o le loto lelei, o le ola lea o le tino, a o le mataua, o le mea e pala ai ivi lea. Vai la le mea lea na ou fai atu i le amataga foi lea suesuega faafomai e mai ai le tagata. E mai ai le tagata i le mea lea o le ita. E afaina ai le liva, e afaina ai le atepili, e afaina ai le auona, e afaina totoga pe a ita. Lea la e fai mai, o le loto lelei, o le a le mea tau o le loto lelei? O le loto ua le ita. O le loto e gesegese le ita, aua e leai se isi mea e tiga o totonu e tiga le loto. Fai mai le tinā lea o Hana, o au o le fafine ua tiga le loto. O le a le mea la ua tupu ia Hana? Ua ita. O le a mea ua ita ai? Ua ita le faifai o le isi fafine e le fanau. Ita loa ma le tinā lea, ita loa, poaina lona ita i le Atua. Ita sao a alu i le Atua. O le tiga, o fea la la e tiga? Tiga le loto. A o le tagata la e lelei le loto, fai mai ia, o le ola, te iloa so o se tagata e lelei lona loto, o le loto e le afaina, o le loto e gesegese i le ita, e maloloina lona tino. A le fai mai o le loto lelei, o le ola lea o le tino. O le a le mea e tau o le ola o le tino? E malolo lona tino. Malolo lona tino. Ae a la le tagata e fai mai e mataua? O le a le mea lea e mafua ai le mataua o tagata? O le tiga ua nofo i totonu. Fai mai la o le mea e tupu i le mea lea o le mataua po o le ita. O le a le mea e tupu i le tino? E pala ivi. E dangerous tele la le mea lea o le mataua ma le ita, ita gofie. Leaga o lea e faatatau i luga o le fuaiupu 29, mai o le ua faatoatoa e tele lona mafaufau, a o le ua ita gofie faaeaina i luga ia le valea, o le loto lelei, o le ola lea o le tino po o le malologa o le tino, a o le mataua, o le mea e pala ai ivi lea. Lona uiga la, kau ala na sui la ka pupula, a. Ma o le mataua e mafua mai ina ua ita le loto. Say amen. Ma le manaia tele o le aao mai o le Tusi Paia. A oo nei ina tatou malamalama, o ka soifua maloloina o tatou. O le a le toe afaina totoga, o le a le toe afaina o tatou tino. Mai le leaga o le loto lelei o le ola o le tino. Amene. Ke iloa le mea na ala ai na mamai isi tagata. O le tele o mea la e taofi i totonu. La e fealuai ma amo le avega, la e ita, o le a se mea la e ita ai, e mai ai le tagata. Fai lou tuaoi, e mai ai le tagata. Tatou e maimoa mai e ma'i ai taua pe a faapea e i ai pea le tiga i totonu o le loto o le tagata. A lea e molimau mai le Afioga a le Atua, o le mataua, o le a mea tau o le mataua? O le maka ika foi lele, ika gofie, e le lelei pupula, e le pula mai pula fiafia ae pupula mai lava ita. Pula mai lelei, fai mai la, o le mataua e pala ai ivi. Se i faapea mai foi, o le mataua e amata ai ona pala ivi. Se manu e vave lava se faiga e fai ai, a o le faalavelave, o le mataua e pala ivi. Se i kau mai foi se isi mea, ae kau mai le pala. O le pala, kau mai, ua le aoga. Ku aku i faalogo mea faalogo fomai fai mai. Oh. Ku aku i se piko mai fomai. Oh. Ae vaai atu ua uma uma mea o le tino ku o le mea faalogo fomai ngal kaka le gutu o le fomai mai le fomai. Sorry, ua le se kongofiki. A o le a le mafuaaga? O le mataua. Ne i te i o faapea se isi ai o le tele o le meaai ma le tele o le ai mealololo. Leai, e mai foi le tagata ai mealololo. A o le tatou makamaka nei Tusi Paia, tele ia o le aafiaga o le tino pe a ita gofie le tagata. Ua aumai nei mataupu nei mo tatou le aiga o le Atua. E alofa le Atua ia tatou. Amata atu lava i faifeau, faasolo atu tatou aiga le aiga atoa o le Atua. E mai le tagata le ita gofie. Amene Kerisiano? Haleluia. Oh, ia, viia le Alii. Haleluia. A faapea o a ni mea e fai e tagata. Hallelujah. When someone cuts you off, faataitaiga, o lea mai faataitaiga le i luga o le auala tele. Aua e tasi lenei mea e ese le ita gofie ai. Malamalama uma lava tatou avetaavale. O au foi le isi avetaavale e masani ona ou talanoa i le mea lenei. Hallelujah. E, o le, o le mea la e, e tatau ona fai, tusa ma le, tusa ma le fuaiupu le 14, 29, a e matamata nei i se tagata ae ita leaga i luga o le auala tele. O tatou la lea ua aoaoina le upu, o le low ia o le standard e i ai tagata la. Aua ne i avea le, le faaletonu o tagata ma le ita o tagata i luga o le auala, ma mea e tatou te feita atu ai fua ma tatou. Lona uiga, o le aoaoga mo tatou le aiga o le Atua, aua tatou te o i le latou level. A faapea tatou te feita atu ona o le latou ita mai, ua tatou o atu ai ma tatou, ua tatou level faatasi. Tuu ai pea le latou low level la i ai, ae tausi pea le high level o tatou, o le standard lea i ai tatou, o le upu a le Atua. Aisea? Aua a ee le tagata i luga o le auala, ia, o le a le tala a le Tusi Paia e fai mai? Ua faaeaina e ia i luga le valea. Ka ke alu ala i isi taimi maka auea ka ke mafaufau o le upu a le Atua ne i mea age ua ka sasi. Haleluia. Lea e fai mai le faioga a le Atua, Faataoto 14 fuaiupu e 29. Amene. Manaia tatou toe faitau ma faatasi ai lava, ese le manaia o si mauga. Faataoto 14, fuaiupu e 29. Faaauau pea le mea lea. Fai mai a, o le ua faatoatoa e tele lona mafaufau, a o le ua itagofie e faaeaina i luga e ia le valea. O le, o le tele o tagata, o le faigofie ia na ita. O le tagata la e faigofie na ita, e nofo ia ma faaaliali i luga le valea. Tala tuusao le Afioga Paia a le Atua, e fesoasoani mai mo le faifeau lea e tu atu. E fesoasoani mo oe o le atalii ma le afafine o le Atua na e te alaala mai ma e susu mai. Tatou uma e oo i tatou uo ma paaga, o le mataupu nei o le ita e le o se mataupu faigofie, e maaleale le mea lea, a o le tele ia o le lui mo tatou, ona e leai se isi e le ita, ae ua aumai e le Afioga Paia a le Atua ia lana upu e fesoasoani pe a oo mai le ita. A oo mai le ita, e dio ma le upu a le Atua. A oo atu i ina le ita, dio ma le upu a le Atua. Aisea? Tele ia o aiga ua malepelepe ona o le ita. Tele ulugalii manunua ona o le ita. Tele fanau feoai ma faailoga ona o le ita. Haleluia. Manatuaina le isi vaitaimi na na tautaua ai foi na pei se tala foi lele pei o le alu o le vave o le alu ina ua maliu se tasi tamaitiiti ina ua faaolima ai lona lava tinā ae o luga o le ita. Le isi lea mea e tatau ona faaeteete ai tatou. Aua o le tinā lea na ita nofo ma togi atu, aua o le isi lea mea e ita loa tagata matua ua le mafai ona tuli tamaitiiti, aapa ifo loa faaauau loa le maa. E ke makamaka nei, e oso mai le fafo ae alu latou ma le tamaitiiti aapa atu loa ma le maa togi, o le a la e togi le ita, ae alu atu loa lena maa tau togi lava i i, ia te i ua uma ifo loa i lalo, a, ia te i lea ua ta alu atu ua ta alu ai loa i le falepuipui. Ae mafua mai fea? O le ita o le vave. Vave o le ita. Leaga e i ai le faafitauli lea na tupu pe a ma le 5 tausaga talu ai, o le ita o le tagata lea, na ia faaaogaina mea mo le laau e peki atu ai, alu atu lava tau sao le mea e maliu o le tamaitiiti. Le isi la lea mea taua a o faafofoga mai se tagata ita vave, ita gofie faa, ua le mafai lona tuli, tuli loa le maa. Tuli le maa pe tuli le laau. Alu atu lava lena laau faalava lelei le tuaua, ia tea lea ua uma tea loa ma le ita, alu atu loa tagi a ueue, a ua le aoga. Lona uiga o le feelings lea, o le feeling lea po o le emotion lea o le ita, e le tatau ona faatagaina le emotion lea e pulea tatou tagata o le Atua. Ae faataga e tatou le Agaga Paia e puleaina le feeling lea o le ita. O le faalogona o le ita, e le pulea e le faalogona lena tatou. A o tatou lea e i ai le Agaga Paia o le Atua, tatou te pulea le faalogona lea o le ita. Amene. E i ai se tasi tagata tautaua o tagata o le Saina. E lelei o tagata o le faiaoga Tusi Paia le tagata. Na ia tusia se faaupuga faapea. Hallelujah. Fai mai le faaupuga o le tagata lea. If you are patient in one moment of anger, you will escape 100 days of sorrow. If you are patient in one moment of anger, you will escape from 100 days of sorrow. A fai mai a faapea e te le ita pe te onosai i se taimi se tasi i le ita, pe te onosaia sina taimi faatauvaa o le ita, ua e faasao, ua faasaoina oe mai le 100 aso e te faanoanoa ai. O uiga a faapea o ke sasi nei, e alu lava le fia aso 100 aso la e ta te faanoanoa i le mea na tupu. Ae a ka onosai sina taimi faatauvaa se tasi, o le faasaoina lena o taita mai le faanoanoa mai aso e 100. Mai mafaufauga o le tagata. Ah, na uiga, o nei tagata uma e aoaoina nei mea ma latou go through ai. E le o ni tagata faapea e le feita, feita uma. E oo ai le Atua ita, e oo ia Iesu na ita. E oo foi ia tatou, tatou te feita. Ae control tatou le ita, ae le control ina le ita tatou. O Kaino, na control e le ita Kaino. Hallelujah. Na ita loa Kaino le mu o lana taulaga, le a le mea na tupu i ona foliga, faauu. Faauu. A o le kosiga lea e mafua mai totonu. Faauu loa foliga o Kaino, ua leai se fiafia, ua mafua le ita, ua le mu lana taulaga, mafua i loa ona ia faaoolima ma fasioti lona uso Apelu, e mafua mai i le ita, ua agasala ai loa Kaino. O le aoaoga la lea ua aumai e le Afioga Paia mo tatou. Haleluia. Ou te iloa e tatau ona penefiti le aiga o le Atua. Ou te tu atu o au o le tagata ita, e te alaala mai oe o le tagata ita, a o le fesili, how to deal with that anger. Faapefea ona tatou taulimaina lena ita, faaaogaina le upu a le Atua. Ia pule tatou le Agaga Paia i le ita, ae le pule le ita ia tatou. Haleluia. Ia te ue o tatou loto nai mau ia ua fesoasoani mai mo tatou, Faataoto 16, 32, e sili ona lelei o le ua gesegese i le ita, i le ua malosi, e sili foi le ua pule lona loto i le na te aea le aai. Lua, o le ua faatoatoa e tele lona mafaufau o le knowledge, o le, a o le ua ita gofie e faaeaina i luga e ia le valea. A wise man controls his temper, he knows that anger causes mistakes. E iloa lelei le tagata poto o le ita tutupu ai mea sese. Hallelujah. He who is slow to anger has great understanding. O le tagata e gese i le ita, o le tagata na e lava lelei lona malamalama. A o tatou aoaoina la le mea lenei, tele ia o tagata o Tusi Paia na afaina i le mea lea o le ita. A ua learn ai tatou mo lenei taimi, aumai e le Agaga Paia le mataupu lea tatou te faamalamalamaina, ina ia iloa e lau susuga tio ma le ita, ina ia iloa e le faifeau tio ma le ita. O ai lava le tagata, leaga o le ita e mafai e le ita ona faaleagaina mea uma. Ae a pulea e tatou le ita, o le mea sili ona taua e viia ai le Atua. Haleluia. Ia, faamanuia tele mai le Atua i si o tatou aiga, talitonu ia aoga le mataupu nei o le ita, e apalai so se mea, apalai le galuega, apalai i totonu o le aiga, apalai tuaoi, apalai ma isi mea. Leaga, ia faaauau nanei, la tatou faaauau nanei le mataupu lea o le ita, leaga e i ai isi vaega e tatou te fia oo atu i ai, faamalamalamaina ai le aiga o le Atua mataupu nei. O lea ua uma ona tatou manino tolu ituaiga ita i totonu o le Tusi Paia, lea ua tatou matamata i le penefiti o le tagata e gesegese i le ita. Amuia oe pe a faapea e gesegese oe i le ita. E sili lava la le lelei o le tagata gesegese i le, nai lo le tagata ita gofie. Tagata e gesegese i le ita o le tagata e faatoatoa e tele lona mafaufau. A o le tagata ita gofie o le tagata valea. Nofo a ia ma faaea i luga le valea ina ia iloa uma atu ai tagata. E le afaina pe maua ni ou faailoga i le aoga, pe i ai ni ou degrees, ae a ou ita gofie, ua tauvaleaina au i le vaega lea. Mea lea, ia aoga lava le mataupu nei mo tatou uma. Amata atu lava le faifeau, so o se isi, leaga e tele faifeau loa falepuipui o le ita. Tele faifeau afaina o le ita. Tele faifeau o tetea ma taitoalua o le ita. La faapefea la ona sao faifeau pe a faapea e ita, e le iloa e le faifeau handle le ita. E aoaoina ai tatou uma ina ia penefiti tatou pe a oo atu le ita i ina. Ia, faamanuia tele mai le Atua i so tatou aiga. Avea foi lenei mataupu e penefiti ai tatou, ina ia mafai ona e fesoasoani i se tagata ita e te iloa e ese le ita leaga. Fesoasoani ai i le upu a le Atua lea ua aoaoina ai tatou taitoatasi. Ia, faamanuia tele mai le Atua. Haleluia, valaau atu tatou tulai mai ma le faaaloalo. Ah, praise the Lord. Hallelujah.